minu käest on sageli küsitud, mida mina arvan või mida kirik arvab, mis on see, mille poolest inimene erineb loomast. Ma ise esitaksin selle küsimuse küll veidi teistmoodi. Mis on see, mis teeb inimesest inimese? Aga alustagem siiski sellest esimesest. Mis eristab inimest loomast? Ma arvan, et ei minule ka kirikul ole siin mingit erilist vastust lisaks sellele, mida üleüldiselt selle kohta öeldakse. Nimelt, et inimest eristab loomast või teistest loomadest, nagu samuti üteldakse, eeskätt abstraktse mõtlemise ja enese refleksiooni võime. Inimene suudab mõelda, kasutades abstraktseid mõisteid ning inimene suudab vaadata ise endasse, ennast analüüsida ja seetõttu ka ennast teissugusel viisil väljendada ja oma elu juhtida, kui seda teevad loomad, kellel on ka teatud mõtlemisvõime, aga selline, mida nimetatakse instinktiivseks, kaasa sündinuks, mis ei ole tegelikult võrreldav sellega, mida me nimetame mõtlemiseks inimese juures. Miks ma kõnelen sellel teemal täna? Aga sellepärast, et tänase pühapäeva evangeeliumis, nii nagu see on meile meie Eesti kirikukalendris antud, vastandatakse omapärasel kombel või võime ka öelda kõrvutatakse omapärasel kombel inimesed ja loomad. Aga ma hakkan pihta veidi eestpoolt, enne kui me jõuame loomade juurde, on tegelikult evangeeliumis juttu ka loodusjõududest. Nimelt räägib püha Matteus meile sellest, kuidas Jeesuse jüngrid ja Jeesus ise olid paadiga merel või järvel ja korraga tõusis suur maru. Jüngrid olid hirmul, nad kartsid, et hukkuvad. Jeesus aga tõusis, sõitles tuult ja merd ja meri jäi täiesti vaikseks. Kohe selle järel, kui Jeesus ja tema jüngrid randuvad, kohtavad nad kahte inimest, kes on kurjast vaimust vaevatud ning Jeesus kihutab need kurjad vaimud nendest inimestest välja. Ja siin tulevad nüüd mängu loomad. Kurjad vaimud palusid teda ning ütlesid, kui sa meid välja ajad, siis lähetta meid seakarja sisse. Ja ta ütles neile, minge. Siis nad läksid sigade sisse. Ja vaata, kogu kari kukutas enese ülepea kaela kaldalt merre ja suri vette. Nii siis inimesed ja loodusjõud. Me oleme harjunud pidama inimest looduse krooniks, looduse valitsejaks, aga me teame, kui väiksed, kui armetud, kui jõuetud me oleme, kui me satume tõeliste loodusjõudude meelevalda. Ning inimesed on harjunud ennast pidama ikka loomadest paremaks, loomadest millekski enamaks. Ja ma ennist ütlesin ka, et tõepoolest on midagi väga olulist, väga suurt, mis meid loomadest eristab, nimelt abstraktse mõtlemise ja enese refleksiooni võime. Aga see evangeelium näitab meile tegelikult üsna iroonilisel moel, et teinekord me võime olla ka üsna loomade sarnased,
kus juures seda mitte sugugi heas mõttes, nii nagu lapsed tihti peale tahaksid olla üks või teine loom, vaid kõrvutatuna nendega, keda selles traditsioonis, kust pühakiri on võrsunud, peeti roojasteks, rüvedateks, nimelt sigadega, võiksime öelda isegi veelgi enam seakarjaga. Mulle tuleb meelde üks ütlemine ühest vanast Eesti filmist Tallinna rae kohta. Seakari, mitte Tallinna raad. See ei ole sugugi mitte hea võrdlus. Aga tuleme nüüd tagasi selle juurde, mis siis eristab inimest loomast. Nagu öeldud, abstraktse mõtlemise ja enese refleksiooni võime. Aga tihti peale juhtub paraku ka nii, et inimese mõtlemise võime on pärsitud ning tema enese refleksioon, tema enese tunnetus ei pruugi olla sugugi adekvaatne. Neid kahte meest, kellest Jeesus tänases evangeeliumis kurjad vaimud välja ajab, kirjeldatakse nõnda. Ja kui ta jõudis teisele poole järve, Gadaralaste maale, kohtasid teda kaks haudadest tulnud seestunut, see tähendab kurjast vaimust vaevatud, kes olid väga hirmsad, nii et ükski ei saanud käia seda teed. Ja vaata, nemad kisendasid ning ütlesid, mis on sul meiega tegemist, sa Jumala poeg? Oled sa siia tulnud meid enne aegu vaevama? Niisiis nad olid haudadest tulnud, nad olid väga hirmsad, nad olid seestunud kurjast vaimust vaevatud. Mis võib olla see, mis muudab meie mõtlemise, meie enesetunnetuse ebaadekvaatseks? Siin tuuakse ühe võimalusena, ühe põhjusena välja kurjad vaimud. Ja tõepoolest, ma olen päris kindel, et kõikide eksituste kõige kurja taga on kuri vaim, see, keda piibel nimetab kuradiks, saatanaks ja tema inglid. Aga vahetevahel tundub ka, et neil ei tulegi väga palju vaeva näha. Miks? Sellepärast, et inimene ei pruugi olla mitte ainult kurje vaime, vaid ka lihtsalt ise ennast täis. Isekus. Endast rohkem arvamine, kui tegelikult ollakse, on ilmselt kõige sagedasem põhjus, miks inimene mõtleb valesti nii ennast ümbritsevast kui ka ise endast. Miks ta on sõge ja pime, miks ta ei ela ega käitu nii, nagu on inimese vääriline, miks ta õigupoolest ei sarnane mitte niivõrd inimesele sellisena, nagu Jumal on inimese loonud, nagu Jumal on inimest näha tahtnud, vaid pigem loomadele selle sõna või selle võrdpildi halvas tähenduses. Meie inimesed erineme loomadest see läbi, et meil on mõtlemise, enese teadvustamise võime, aga tegelikult midagi veelgi enamat. Et meil on võime loobuda ise endast lahti ütelda. Et meil on võime käituda mitte isekalt, vaid isetult. Loomadele, kellele taolist mõtlemise ja enesereflektsiooni võimet ei ole antud, ei saa esitada ka nõudmist käituda isetult. Kuigi võin oma kogemustest kinnitada, et teatud loomade puhul see isegi näib nõnda olevat, et nad on väga isetud. Näiteks, kui kellelgi on olnud lemmik loomaks koer,
siis ta kindlasti teab, mida ma selle all mõtlen. Aga meie inimeste jaoks on see kohustus, see vabadus, mis meile on antud ja mis tuleb just nimelt selle abstraktse mõtlemise, enesereflektsiooni tõttu, selle kaudu. See vabadus on ühtlasi ka kohustus. Kohustus valida, aga mitte lihtsalt valida, vaid kohustus valida õigesti, teha häid ja õigeid otsuseid. Aga kui inimene on iseennast täis või kui inimene on kurjast vaimust vaevatud või on mingid muud jõud, mis teda enda kütkes hoiavad, mis teda justkui maad ligi rõhuvad või mis ei lase tal toimida vabalt, nii nagu ta leiab olevat õige, nii nagu ta tahab, just nagu see torm, see maru, millesse Jeesuse jüngrid järvel olles sattusid, siis me ei saa kõnelda tõeliselt vabast inimesest, inimesest sellisena, nagu Jumal on teda tahtnud, nagu ta võiks olla. Jeesus on tulnud selleks, et meid vabastada, et meid päästa kõigest sellest, mis meid kütkestab, mis lahutab meid tegelikult meie enda tõelisest olemusest või kutsumusest Jumala näo järgi loodud inimestena ja muidugi kõige tähtsamana, mis lahutab meid Jumalast, meie loojast, meie elu allikast. Kui Jeesus selles evangeeliumi loos läkitab need, saadab need kurjad vaimud sigade sisse, siis on siin kindlasti tegemist ühe sümboolse aktiga. See näitab meile, nüüd ma ei taha öelda midagi halba sigade kohta, sest et nad on Jumala loodud ja neil ei ole sarnast moraalset vastutust nagu inimestel, sellest ma juba kõnelesin, siis kasutame ikka seda sama pilti või sümbolit nii, nagu see oli mõistetav tolle aja kultuuri kontekstis, selle rahva hulgas, kelle keskel Jeesus tegutses. Kui Jeesus saadab need kurjad vaimud sigade sisse ja see seakari hukkub, see seakari sööstab kalda järsakult alla, sööstab kuristikku ja upub, siis see on pilt sellest, mis juhtub inimesega, kui ta jääbki sellesse olukorda, kus tema vabadus on pärsitud, kus tema inimeseks olemine on aheldatud, kus ta on täis nii kurje vaime kui ka iseennast, nõnda, et ta ei suuda enam selgelt mõelda, tahta, otsustada, valida, tegutseda, elada. Meie oleme, meie inimesed, kui me oleme lahutatud Jumalast ja allutatud patu ja kurja väele, just nagu see seakari, mis on täis kurje vaime, ja mis pimedana kuristikku sööstab. See on see, mida tänane evangeelium tahab meile ütelda. Aga mitte ainult seda, vaid Jeesus on tulnud, et meid päästa, et me ei peaks hukkuma. Ja selle hinnaks ei ole mitte, nagu me teame, üks seakari, vaid selle hinnaks on tema enda elu. Ta on tulnud ja ohverdanud ennast meie eest, et meie võiksime olla vabad, et meie võiksime leida andestuse ja lepituse Jumalaga, et meie võiksime saada puhtaks ja uueks, õigeks mõistetud Jumala armu läbi ja pühitsetud tema vaimu väes, et meid ei täidaks mitte kurjad vaimud ega meie enda isekus, vaid Jumala vaim oleks see, kes meid täidab, meid elustab ja meid üles ehitab.
Kui ma ennist ütlesin, et küsimuse, mille poolest erineb inimene loomast, sõnastaksin ma ise teistmoodi. Mis on see, mis teeb inimesest inimese? Siis minu vastus on, inimesest teeb inimese see, kui ta tänu Jumala armule leiab taas oma tõelise kutsumuse, oma tõelise olemuse. Ja see on võimalik ainult taastatud ühenduse kaudu temaga, kes on meid loonud ja kes on meie elu allikas, kelle näo järgi ja kelle sarnaseks me oleme loodud. Mitte ainult selles, et me suudame abstraktselt mõtelda ja ise ennast teadvustada, vaid ka selles, et me suudame tõeliselt isetult armastada, head teha, selle poole püüelda, mis on täiuslik ja õige. Aga alati jääb alles, seni kuni me elame siin maailmas, ka oht, mis tuleb välja selles samas meie tänases evangeeliumis. Kui Jeesus oli need kaks kurjast vaimust vaevatud, kurjadest vaimudest vabastanud, terveks teinud, siis öeldakse meile, ja vaata, kogu linn läks välja Jeesusele vastu. Ja kui nad teda nägid, palusid nad teda, et ta nende rajadest ära läheks. Mulle tundub, et seda juhtub ikka jälle. Ja mitte ainult teiste juures, vaid paraku ka meie enda elus. Seda, et me justkui ütleksime Jeesusele, et see, mis sa oled teinud, mida sa meile pakud, on küll väga tore, aga tead, mine nüüd natukeseks ajaks ära või vähemalt kuhugi eemale, kuhugi kaugemale. Sest mul on midagi tähtsamat teha, mul on mingeid oma asju ajada. Ja nii me läheme jälle ise ennast täis, avame ukse kurjale, kurjadele vaimudele, kes pimestavad meid, kes sõgestavad nii meie mõtlemise, enesetunnetuse kui ka armastuse ja hea tegemise võimet, me lükkame Jeesuse endast eemale ja see tähendab, me oleme jälle nende hulgas, kes nagu too seakari seal evangeeliumis sööstab kuristiku ja hukatuse poole. Aidaku Jumal, et sellised hetked korduksid üha harvemini. Aidaku Jumal, et kui me taaskord sellisesse olukorda sattume, kui me taaskord ennast täis läheme, et me siis oskaksime hüüda tema poole, et ta meid taas vabastaks ja tõeliselt terveks teeks. Sest selleks on ta tulnud. Selleks, et meid vabastada, selleks, et me võiksime elada tõeliselt tema näo järgi ja tema sarnaseks loodud inimestena, selleks, et me ei peaks sööstma kuristikku ega hukkuma.